gotovo je! Šta je gotovo? Pola auta mi nema. Pa šta hoćeš više od mene, viđaj brisač rade ko ludi. Ono pola auta ti nije nikako trebalo. Pa što mi nisi fino rekao? Majstore, nemoj mi polati auto. Pa sad ti ni klima ne treba kad nemaš pola auta. Marš mi ispred kuće, sad ću policiju zvati. Slušaj zemljače, upravo ću ja zvati policiju. Halo, želim da prijavim ubistvo u ulici Ovče Poguzije. Upravo ja ću da izvršim to ubistvo. Jebem te kad te napravilo, kad je mog auta pol viška i tebi su noge pol viška. Sad sam isti njegov Peugeot. Sad smo 1-1. Ela quer mudar, ela virou de vez, tá pensando. Pozdrav svima ljudi, vidim da današnji videoklipu ćemo igrati kako igra budala u Skywarsu part 17, drugi deo. Znači u prvom delu je bilo Skywars, a u drugom delu je Sky PvP. Pokazat ću vam gdje se nalaze neke stvari, jer je novi update izašao ove godine, negdje u ne znam tačno koje mjeseca. Uglavnom ove godine je izašao novi update. Pa sad ćemo raditi, našli smo neke stvari kao što je dijamant, knjiga, pa metalne pantalone, štapovi, oko ono za teleportaciju i tako dalje. Evo imam baš tamo jedno oko. Pa da krenemo. Šta je ovo? Glitch. I sad idemo lepo dole. Lepo dole, tu se nalaze diamond pantalone. I pantaloni, i dijamanti. Tu se nalaze negdje na ovim glupim stepenicama pantalone. Znači dijamantske prave pantalone. Nemojte trošiti dijamante na glupe pantalone, možete vi to normalno raditi sami. Izgleda da sam se zaglavio u pičku materinu. Ček samo sekund. Evo pantalone. Tu se znači nalaze pantalone, diamond pantalone. A sad ću vam pokazati gdje se nalazi oko. I sad ću pokazati da se nalaze patike dijamantske, znači diamond patike, znači u onoj tamo pizdi materinoj se nalaze. Evo ovdje u ovoj govnima, tu se nalaze. I evo, ovo su diamond patike, diamondske. I sad ću vam pokazati gdje se nalazi diamond, to jest dijamant, prevod na srpski. Znači, da dođete do dijamanta i do ovih patika, vam je potrebno oko za teleportaciju. To ću vam isto pokazati gdje se nalazi. Samo ako nećemo dobiti pičku materinu. Kad to kažem, znači da nas neće ubiti. Znači, da vam kažem odmah unapred, ovo nije 18. part, ovo je 17. part, samo drugi deo. Rekao sam pičku materinu napred. Bolje nisam sad. Nastavljamo sa igrom. Idemo. Znači, ovako, ovo su pravi dijamanti. Možda, ček, da. Dobro, nećemo pokazati. Evo, ovako ću gledat, ček. Kao ove budale što su u dijamantima. Samo neću biti začaran, jer ne znamo da se nalazi napitak. Istraživali smo, nismo uspjeli naći napitak. Pa jebi ga. Ne, pored dijamantske. Tu, dobro. Znači, da vam kažem dva korisna savjeta. Kad skačete od gore, najbolje da skočite na drvo. Ili da skočite na najviši vrh. Jer tamo vas ne mogu doći. Mogu samo pomoću ovih teleportacije oka. Znači, ovo je najgori deo.
morate se ovdje dobro skoncentrisati da dođete. Evo mi smo uspjeli, evo tu se nalaze u ovoj govnima, tu je znak i evo diamondi. Diamond u prevodu dijamant, diamond sa engleskog jezika u prevodu na srpski dijamant. I sad samo kucate kostrtica spawn sa duplo V i čekate 5 sekundi i ne pomerate se, onda će se stvoriti, evo ovdje gdje smo se mi stvorili. I sad idemo da vam pokažemo gdje se nalazi oko. Oko to je teleportacija. To se nalazi isto na jednom ostrvu, ali lako ga je naći. Tako morate biti oprezni jer tamo je mnogo budala, kao što je mene već jednom mnogo puta ubio, tamo jedan. Ali ja sam kao za osvetu, isto sam ga ubio. Kako je ova bre udjela. I sad idemo, evo tu imate i ovo kit i imate i besplatni na jedan dan, samo kit i vrata i one gluposti, ne znam ja šta je. Pustimo to sad, ajde idemo napred. Sad vam pokazujemo gdje se nalazi Endermanovo oko ili te oko za teleportaciju. Evo, ovo je taj dobar vrh, ovdje se treba iskočiti kao što smo mi iskočili. A ovo nismo trebali da uradimo, znači ovo ne radite kao što smo mi radili, ali na onaj vrh dobro, to je dobar. Znači, što više vi skočite gore, to manje mogućnosti da vas protivnik vidi. Znači, jedino vam može sa lukom, to je znate onaj luk, nategneš ga sa strelom i puca u tebe, ili teleportacijsko oko. To se nalazi na jednom ostrvu koje smo sad htjeli pokazati, ali nismo uspjeli doći do odatle jer je bio mali problem, pa sad ćemo opet pokušati. Znači, da vam se stvori ovo, kako se kaže, ove vrata, to jest štit u ruci, u levoj, stavljate u desnu ruku, pa onda kliknete F i tamo ste. Jao, ne, pičku materinu, drugi put! Pusti bre ovdje, evo idemo tako da pokažemo. Koliko sam imao puni kopčeg jebeno, imao sam mnogo ovih, kako se kaže, teleportacijskih oka. A bre, sve je otišlo u pizdu materinu, znate kako? E pa lepo tako non stop uzmem 16 komada i ubijam i ne uspijem ni 5 da iskoristim, eto to ti je to. I sad ću vam pokazati gdje se nalazi, kako se to kaže, ovo oko na teleportaciju, na onom tamo ostrvu, tamo na onoj roze, evo ovdje. Samo pazite, tu su likovi, da vas ne ubiju, možda su, možda nisu, možda vas vrebaju, evo, pardon, ovo je neki glitch. I kod mene se dešava, ne čudite se. Evo, ovdje dole, samo pazite da ne padnete, i tu se nalazi oko. Da, što više ga uzmite, i obavezno da vam kažem ovaj savjet, pazite se, može vas neko gurnuti, znači vi ćete tamo dole ćete pasti i normalno nećete preživjeti. Znači, morate biti veoma oprezni, jer može vas neko gurnuti, pa eto. Ili gurnuti, ili ubiti, ne zna se nikad ko je dole vreba. I sad ću vam pokazati gdje se nalazi lapis. Lapis se nalazi isto na jednom ostrvu. Lapis, gdje ne bi ni povjerovali da se nalazi, to ću vam pokazati. Znači, na to ostrvo bi i ne povjerovali da se išta nalazi, jel? Tako izgleda da se ništa ne nalazi, ali u stvari se nalazi lapis. I da, kad vas neko polije sa lavom, onda skočite što brže možete u vodu, voda vam je spas. Ali možda vas neće gasiti, zato morate da pritisnete, ček, morate da pritisnete ovu kao shift, ovu levu shift, pored W i A, to samo pritisnete i onda će vas ohladiti, malo će da šušći, i gotovo. Da, nastavljamo sa igrom, izgleda da nećemo igrati misije, ali dobro, pokazat ću vam uglavnom gdje se nalaze stvari. Sad gledamo lapis, evo tu se nalazi, na ovom ostrvu se nalaze knjige, tu se nalaze knjige, na tu ostrvu, neću vam pokazati to. Tamo se nalaze knjige, tamo gdje smo mi gledali, tamo se nalaze knjige, znači knjiga, bookworm, Noteborg. Nastavljamo dalje, kao i uvek.
Mislim, igrat ćemo, ali uglavnom prvo, mislim da ćemo igrati, uglavnom prvo ćemo pokazati ovaj osnovni detalj na novom update-u. Novi update, znači našli smo svakakve glupe stvari kao što su maline, neka roze boja, kako se kaže, našli smo ove oko, dobro to nije glupost, i ovu knjigu, pa lapis, o ne, pička ti materi, na drugi put si me ubio. Jo, budale mamu materinu. Bre, uvek cijeli dek uzmem sa sobom i uvek mi ostane pička. I kao što možete sami vidjeti, ubistva 13, novca $16, smrti 147, e pa jadan sam ko Janko pizza izla. I tamo se, ne, ček, pa da to pokažem. Na ono tamo, ček, izgubio sam se. Samo malo da, evo tamo. Samo morate da pazite da ne padnete na ovim preprekama. Tamo se nalazi lapis, na onom tamo vrhu. Vidite ovaj tu vrh, kao ovo dizalica. I tamo morate ići gore, pa onda u onu rupu, do dole, i tamo se nalazi lapis. Lapis, da. Znači, sve što vam sad pokazujemo, to je za džabe. Znači, to ako vi hoćete možete i kupiti sa novcem koji ste osvojili. Znači, novac možete osvojiti tako što ubijete protivnika, to mu uzme normalno život i vi dobijete 5 novca. 5, da, znači jednog ubijete 5, 2, 10 ili 15, 4, 20 i tako dalje. To i sami već možete izračunati, tako nekako 5 mislim. I evo tu se nalazi lapis. Lapis vam služi za čaranje. Znači bez bočice sa čaranjem ne možete koristiti lapis. Tako bez toga ne trebate ni ovo imati. Džabe se trudite. Znači pokazali smo vam knjige, oko smo vam pokazali teleportacijsko, sad ćemo pokazati štapove. Štap s kojim se pravi mač dijamantski. Pokazat ćemo gdje se nalazi. On se nalazi isto na jednom ostrvu, ali na vrhu, tamo gdje ne biste pomislili da se nalazi. Malo dalje od ove glavne mape, ali uglavnom moguće ga naći. I da vam kažem unapred, pišite nam u komentare ako znate gdje se nalazi ona bočica šta se začaruje. Znate ona bočica XP, da XP, to ne znamo gdje je, pokušali smo naći, bre, ladno nismo uspjeli, od svih igara što smo igrali nismo uspjeli naći XP. A bre, gdje su ga umetli? Molim vas, ako znate gdje se nalazi XP, recite nam ili već uradite videoklip, možda već jeste, ostavite nam link od vašeg klipa ili šta već, ako treba ostavit ćemo vam like, uglavnom pomozite nam da nađemo na onaj prokleti XP. Znači u ovom klipu nećemo vam pokazati XP. I da, i jabuke što možete. Znači i jabuke možete pokazati i XP, uglavnom čak i novac ako se može pronaći. Novac se ne može, pardon, ja igram od druga, pa zato. Izvinite ljudi, malo meta u kadru. I pičko materinu opet glitch. I opet ona budala dijamantska. Jo, da vam kažem, pitao sam već jednom 10 puta gdje se nalazi XP da mi neko pomogne. Pomogli mi za teleportaciju, to je oko Endermanova, pa onda mi pomogli za šta mi pomogli? Nije bitno. Evo tu se nalazi meso, to vam nisam rekao da ću vam pokazati, ali uglavnom u slučaju se reklo. Tu se nalazi meso vam služi da ne budete gladni, ako ste gladni ide vam ovo batkovi, ako ide batkovi i život ide. Jabuku ne znam gdje se nalazi, ali uglavnom jabuka vas štiti, ona zlatna štiti, ali obično samo da niste gladni.
I da odmah unapred kažem, napitak se nalazi na jednom ostrvu gdje je lava. To se vidi na nekom YouTube kanalu, tamo u zemlji kao neka lava, tamo to se samo sa ovim okom možete teleportirati do njega. I to uključite i mislim da ste otporni na lavu, ne znam. Uglavnom pogledajte vi na nekom gdje gori, nekom vrućem ostrvu. Nije bitno, znači knjiga se nalazi gdje sam rekao, to se nalazi gdje sam rekao. Sad idemo naći štapove za mač. Lapis smo vam pokazali, lapis je tamo na ovoj mapi, tamo malo dalje. I sad idemo pokazati štapove, štap. Čemu ovo služi? Ma, za glupost. Štap. Onda kasnije možemo istraživati, međuvremenu možda ćemo i nešto naći gdje se nalazi. Možda na nekom skrivenom tajnom ostrvu se nalazi, ne znam. I na ovom ostrvu se nalazi neka farba roze, ne znam šta je to. Pa ako vam znači ili ako nešto služi, pokazat ću vam gdje je to. Šta tamo? I tu se nešto nalazi. Nije bitno, ajde da pokažemo onu roze boju. Uglavnom nije bitno, uglavnom na tom ostrvu je bila roze boja. Izvinite, malo ovaj igrač neće da gleda, neće mu se, nije njegov dan. Tu se nalazi napitak, da vam pokažemo, da ne budemo lažovi kao što smo ispali za ovu roze boju, ali dobro, možete i sami istražiti. Ovdje se nalazi napitak za snagu, ne znam tačno gdje, da, evo ga. Za brzina, da, napitak za brzinu. Znači, eto čemu služi YouTube, za pomoć. Pa i mi vam nudimo pomoć na PvP. I da vam kažem unapred, recite šta želite da igramo u sljedećem klipu. Kako igra Budala u Skywarsu nastavak part 18 ili Sky PvP. Vi odgovorite šta mislite. Svako ko kaže odgovor se računa. Palica se nalazi na nekom vrhu, ne znam tačno gdje, ali tu negdje, ne znam tačno. Izvinite, malo sam se pogubio. Tu su negdje na nekom vrhu visokom, tako da. Evo, mislim da na onom ostrovu se nalazi negdje napitak, nije bitno, uglavnom pronaći ćete vi ga sami, ako ćete istraživati, naći ćete ga. I jedan važan savjet, pazite kad bacate Endermanovo oko, sve ćete izgubiti, ako padnete. I da, pokazat ću vam gdje se nalazi palica, štap, po slovački palica, po srpski štap, ili po engleski stick. Tamo ona kometa piše znak sveta dolazi i ne idete tamo na vrh piše džabe si došao. I da, tu si... I na ovom tamo ostrvu, vidite da gledamo, tamo na vrhu negdje se nalazi štap, stick. Eto, to je jedan problem. Bar smo vam rekli gdje je. I sad idemo doći tamo. Na drvo je najbezbednije. I da vam kažem koji glitch. Negdje na lavomskom ostrovu lava gdje se nalazi neki napitak. I tamo se nalazi
Stick. Gde sam sad upao? Au, baci oko je pomoć, baci oko! Bez života si bio, pa normalno da nisi mogao letati. Ne. Jo. I da vam opet kažem, pišite u komentare šta želite da gledate, ili Skywars, nastavak kako je igra budala u Skywarsu part 18, ili Sky PvP. Odgovor za Skywars pišite Skywars, a za Sky PvP pišite Ski PvP. Ne morate punom rečenicom, uglavnom da se zna. Bre, koji... Aj, žutio kljunac. Bre, zaboravio ladno oko. Dobro što sam ga im uzeo za sobom. I uzeo mi je pantalone i tako dalje. Znači, međuvremeno je bila pauza, ubio me, pa mi je uzeo pantalone zbog oka što nisam uzeo. Još malo ću sti bez oka. Ne možemo nikako doći, evo ono budale ko nas je ubio, onaj dijamantski kreten. Pička mu materine. I da, nemojte stati na ovo tu, ova lava vas izgori. Je ovo glupavo? Bre, nikako da dođem do kraja. I sad idemo pauzirati na par sekundi. Izvinite ljudi, do tamo onog ostrva gdje se nalaze palice, Stick, ne možemo doći. Uglavnom znate gdje se nalaze, pokazali smo vam, ali vi ćete ih sigurno naći, snaći ćete vi se sami. Pa šta nismo još rekli, dobro, ovdje da odigramo još par runda i bit će kraj. Bar jednu ćemo sad odigrati, da vidimo kako nam ide. Znači, za sada smo to. I da, još nešto mi pišete u komentare, mnogo mi to znači. To jest, da li vi idete na kupanje, znači bilo gdje, nije bitno da idete u Apatin, na Provalu, u Banju Junaković ili u Petroland, u Bačkom Petrovcu, pored Novog Sada, nije bitno. Uglavnom, da li vi idete već na kupanje, zbog toga nije baš 35 stepeni, ali je 30. Ma mislim da je to dosta. Vi pišite u komentare da li idete na kupanje ili ne idete. Ako idete na kupanje, pišite idem na kupanje ili bio sam na kupanje, ići ću na kupanje, nije bitno. Ako ne idete, napišite ne idem u kupanje. Na kupanje. I da, još nešto, pišite u komentare šta želite da sljedeći videoklipu igramo. Sky PvP, ako Sky PvP pišite Ski PvP, ako Skywars pišite Skywars. Nastavljamo sa igrom. Ovo je malo duža epizoda, negdje pa skoro pola sata. Da, zbog toga što igramo PvP, a drugih dana smo igrali ono glupo, drugo i nije bitno. Koliko je jadno, Jankova fora. Ček, opet glitch. Jo, ladno, svugde glitch, kako što sam skinuo Shigmu launcher za Minecraft, odmah ova govna. Idemo negdje da se šetamo. Jo, sad moram i oko da nabavim,
to jest Endermanovo oko, teleportaciju i ono i evo ova budala me zapalila, pička mu materina. Vitez, tako se zove. Vitez 01. Čuj, Vitez 01, pička ti materina. I ovo je bio kraj. Dosta dobra igra. Da, pišite u komentare u sljedećem videoklipu šta da gledam. Igramo Sky PvP, Sky Wars. I da, pišite da idete na kupanje. Idem na kupanje, bio sam na kupanju, ići na kupanje ili nisam bio na kupanje, neću ići na kupanje. Možda. Uglavnom to nije bitno. Uglavnom pišite. To je bio to videoklip. Like, share, subscribe i jedan veliki pozdrav. Čić.